So another concerned issue now that is trending all over the internet is about a missing Trump. Issue ya Trump inaoganiza kuti Trump waduwa wamwalira watani komano actually chilichonse chimakhandi amati utsi sufuka popanda moto. Ukaona utsi pena pake mwamazizoti pena pake down there pali ndithu pali moto ndithu. And ma questions makapita ku psychology mafunso amapitilira kuti moto umenewo wayatsane ndani nanga why moto umenewo wayatsidwa chifukwa chani. Now we understand sometimes timatha kumvesa utsi uja kumvera fungo kuti moto umenewo utokhala utani, ukununkhira zovala, ukununkhira chile, ukununkhira chani. Then pamene ndimakhala ndi amene timati ma evidences amakhala maumboni tsopano okuthandiza iweyo kuti umbaka understand kuti utsi umene uja ndi utani. Sangokhala chete kungoona utsi ayi, umazindikira too late kuti moto wautcha nyumba kapena something has happened. Ndio mafunika upanga understand kuti why is that happening. So pali issue kuza ndi Donald Trump kuti panopa Donald Trump wamwalira watele and the JD Vance pamenenso apangodwa so interview so akankhaso mayankhwena ake so sonyezo kuti mamwe kuti akulu kuti nkhani kuti banji. By the way nkhani ikulu ndiona kuti chimene chapangitsa kuti anthu ayambe kufunsa bwinobwino chiyamba chapangitsa kuti amati njovu choke nyanga dzaye chani. Anyway muli mosema kaya dzaye njovu nyanga chizophatikiza zonse pamodzi kumana. I hope you understand. Chapangitsa apa tina kuti Donald Trump wakhala akusowa pa public for 3 days. Usually Donald Trump amaoneka daily mene amandziwira. It's not like us or even ku America or State House sikuti ndi State House noti pakana anthu White House sitini ndimene makhala ngati kwathu kodi kuchimpanda makulu afika ku ayi even anthu mphepete mwa State House ujin mwampanda amatha kuyima bwino like sikuti ndimene kumakhala ngati kwathu kuja yayi White House ya ku America ndoti yeah. So ili public bwino komanso china nchina kuti Trump amaoneka daily amaoneka nde wasowa munthu kwa 3 days. Kwa 3 days munthu sakurani sakuoneka pa public after last meeting imene anali nayo ndi president wa ku South Korea pamenenso anthuso anaonanso kuti pa mkono pake apa pali ndithu pali sign ya matenda ake aja amene akudwala aja. Pali matenda amene akudwala ndithu ena kuti mwa cancer ena kuti kusowa kwa majini ena. Anyway muli mosemo ma doctors amene akudziwa bwino za nthenda imeneyo amene angalongosole bwino koma no point imene mangagwira pano. The drive that I'm driving home now is akudwala ndeno kudwala kumene akudwalako sign yake ndithu kuoneka pachani pankono panozoti pakhanga papyerera. You understand. Nde poyamba amapaka makeup bwino kenako so anthu anazaonanso kuti miyendo yake so ma ankles mukutupa kwambiri ndi anthu akuti munthu uyu sali bwino kwene. Therefore othandizira ku White House kunyumba imene amakhala anazapereka statement ndithu yotsimikiza kuti yes Trump ndithu akudwala ndithu za official. Kenako nkupeza kuno kuti after meeting imeneyi imene anakumana ndi president wa South Korea Trump sadaonekenso anakhala zipa for 3 days. Komanso china chimene chitapangisa nchonena kuti Trump okay for 3 days sanaoneke. 1 2 there are some reasons. Why am I forgetting? Okay but focus on up to 1 Trump sanaoneke for 3 days. Yeah. Second reason ndiona kuti Trump anali ndi ulendo dzulo otanyamuke apite ku New Jersey. Right? Ulendo wakansulidwa. Ulendo umene aukansula. And the reasons zake known to themselves.
zodziwika kwa iwo sanalongosola bwinobwino kuti akulu amene akhansula bwanji, why akhansula pambuyo kuti munthu akusowa kale. Yeah, therefore zopeza kuona kuti a Trump chinaso chino kuti pa media, pa social media pawo pangopotsa picture ina yake kuti yakalekale amalaipale yoti ikhozokhaso yakalekale and isali active ngati mmene imakhala active. Komanso zikuoneka zoti amene akupanga post akuzokhala munthu wina ifoti pali ma words amene anthu apanga note kuona zoti awa wasagwisidwa ntchito ndi Donald Trump. Komanso akuoneka ngati ena ndi acha GPT ndiye GPT pali zimene zikukhanga zikukayikitsa. Komanso china chimene chikukayikitsa kwambiri chimene anthu ayamba kusona kuganiza kwambiri chino kuti one madziwa anthu anakafunsa pano Vice President JD Vance akulu amafunsa mafunso angapo koma mafunso lina noti akulu Donald Trump ali moyo like akulu chuchitika njani. Iye anayankha kuti yes, Donald Trump is in good health and is alive, right? Ali moyo ndithu komanso ali ndi thanzi, ali muthanzi yabwino ndithu akupanganso plan kuti amalizise ndithu mpaka 2028 term yakeyi. And china chimene chidabwitsa kwambiri anthu ino kuti ndi statement imene iye anayankhula yona kuti komano God forbid kuti china chake chitakhala chachitika sikuti ineyo zingandivute kupanga kuyendesa dziko chifukwa ndapangidwa train bwinobwino zoyendesa dziko nditha kuyendesa bwinobwino palibenso vuto lililonse ayi. Pali anthu angapo amene alipo akhoza kugwirizira udindo ukonjanja komano pakati ali pano if anything happens ine ndithu I'm ready ndithu kutenga chidakhala kuti chinakuja chitika sikuti zingavuteya nditha kuyendesa dzikoli. Then anthu sopano ambokhala busy kuti what's going on, like this true, right? So anyway ndi just conspiracy basi ndizimene anthu akuganiza pano kuti kulo pena pake something you understand me. Komano nkhani ndino kuti palibe malipoti otsimikizira kuti a Donald Trump adiwa amwalira atisiya ayi. Malipoti amene officially sizinalengezedwe komanso panopa official reports are saying that Donald Trump is still alive and is in good health. So yeah, that's it. Koma nkhani ndimene ndi anthube madzo abe anthube kuti something ndi umo ndimene takupatsirani nkhaniyo sitinaonjezere kapena kupungula kama takuza ndizimene aganiza anthu ndizimene zilipo. That's all. So if mawa atabwera Donald Trump ali moyo akumenya mapusha apo, you don't come and blame us like, hey, you said he's dead. No. No. Donald Trump is still alive, right? So guys, thank you so much. Malawian Cameras.